Kan kau bisa nanya-nanya sama warga. Ya, ayo anterin deh. Nggak usah, ayo bang sendiri aja. Udah, cuma hati-hati ya, Neng. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Salam. Abang Po, Encang Cing, Nyak Babe, jangan lupa ya, like, comment, and subscribe, gratis loh. Ya, jadi gimana tuh Nyak? Si Mpok kesian banget. Takutnya kenapa-napa dia. Nyak juga nggak bisa larang untuk ngelawan dia. Ya, kesian juga Nyak. Yaudah deh, saya ke dalam dulu ya. Udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lalu sendirian tuh Neng di depan? Iya. Gua minta air apa Neng? Nggak ada air bang. Ya Allah, melarat amat sih Neng. Neng. Timbang air doang Neng. Kagak ada, gelasnya juga kagak ada. Lah, terus dikokop. Pakai kendi-kendinya lu minum. Iya, lu aja sih minum. Lu mau ketawa, gua lagi capek. Lu lihat tuh, gua nebang pohon cuma dapet batang-batangnya doang. Habis kagak, apa kagak. Ini buat kita masak kalau lu kagak ada gas ya kan. Oh iya Neng, si Ida mana si Ida? Nyusuin Udin. Lah lu gimana sih? Anak pakai dikasih-kasih segala. Ntar kalau orang tuanya nyariin gimana Neng? Lah kesian bang, dia kangen sama Udin. Ya sekarang emang lu tahu? Kagak. Lu kan tahu sendiri Neng, namanya zaman sekarang, zaman makin gila. Yang ada bukan orang baik, orang jahat semua. Emang mau mantu lu ngapa-ngapa? Sama juga sih, gue juga khawatir sama dia. Ya udah deh, cepetan deh. Lu ganti baju, gue tungguin di depan deh ya. Kita samperin deh, ya. Udah gue kagak pakai ganti baju lagi, biarin dah gue begini-begini dah. Yang penting mantu lu nemu, kasihan ya. Lah, jadi preman diri aja ini. Mana kagak ada hasilnya. Lu bang, gimana lu? Dari belakang biasa. Makin gondrong aja. Gue sih gue pupukin tak, biar nggak tandus kepala lu tuh. Lu kata pohon. Pupukin, kita kan negara agraris, pertanian harusnya rambut tuh jangan tandus tak. Ya juga ya, kalau tandus kayak Afrika ya. Ini gue pusing tak, gue sampai tinggal bini gue ini kayak begini, kerjaan kagak, duit kagak. Ini gimana orang dari tadi kita malakin orang kagak ada, yang dapat. Pada susah semua ya? Iya, malah kita yang ngasih duit. Oke, ntar kalau ada kita sikat aja udah langsung. Iya ya. Biar kita nekat aja kayak dulu, sekarang sih udah begini zamannya gimana? Iya, udah kepepet gini, ada lagi. Iya. Ya udah dah, kita ngopi dulu sebelah. Ayo, ayo. Udah 3 bulan gini, kampung belum dapat kerjaan juga. Sama orang mungkin kampung ini dapat kerjaan kali dah ya. Nah, coba dah samperin dah warung sana dah. Ini warung sepi banget ya. Udah, mau nutup aja. Neng, Neng, Apanya? Sebentar ya, Dek. Ada apa sih, Nyak? Lu lagi dari tadi kemana aja sih? Ini bantuinnya nutup warung. Kita lagi ngajar ngaji, Nyak. Oh, udah tutup warung dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, udah mau tutup aja, Pok. Iya. Ayo, ayo, singkat dulu dah, Pok, atuh, Pok. Atuh. Iya. Ini gue baru lihat juga. Ah, iya, ya dari kampung sebelah, Pok. Oh, dari kampung sebelah. Iya. Udah, ntar dulu ya, Ya, dulu ya. udah kopi dulu, Pok, ya. Iya. Ini, Pok, warung udah buka udah lama, Pok? Iya, 5 tahunan udah ada. Oh, ngomong-ngomong nggak ada kerjaan apa, Pok? Ayah nggak tahu dah. Wah. Coba tanyanya ayah. Iya. Kasihan ya. Pok, Pok. Iya. Ngomong-ngomong nggak ada kerjaan apa, Pok? Ya buru-buru kerjaan ya, aja warung sepi mulu. Apaan ke, Pok? Nyuci piring ke, Pok? Jadi warung, apaan ke, Pok? Nggak ada, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ini tumben belum tutup? Belum. Nah ini ada kali bumbu dapur ya? Ada. Bumbu dapur terasi. Ada. Biasa dah ambil dah ya. Iya. Biasa datang kebun dulu dah. Juragan besok pada mau ini masak-masak. Belum tutup ini, Bro. Tumben. Ini tadi mau tutup ada dia. Ayo, Bang. Oh. Udah dapurnya. Oh, iya. Terima kasih, Po ya. Iya. Nah, ini siapa? Bang, abang dari mana? Bang tuh baru kelihatan mukanya ya, Po? Biasa, Bang, dari kampung sebelah kita. Oh, Iya. Dulu. Abang mukanya kayak ayah kenal, Bang. Tapi tunggu dulu ya, Po. Ini ayah, Po. Kata ini juragan juga ayah kan lagi butuh supir udah 3 bulan maksudnya gitu, nyari supir kagak nemu-nemu, kerjaan dah tuh. Kalau Mpok ada nanti Mpok kabarin ya. Nah, ini yang nyari kerjaan bang. Nah, iya, Bang. Ya, Apa? betulan banget bang lagi nyari kerjaan bang. Lah abang bisa nyetir, Bang? Nggak bisa bang. Beneran bisa? Beneran bisa. Nyetir mobil, Bang. Iya. Bukan odong-odong nih. Iya bukan nih, enggak kan mobil. Mau bilang gue bawa bisa, ayo. Bisa. Bisa beneran. Tapi tunggu dulu deh, Bang. Abang kayak mukanya pasaran banget, Bang. Buset deh. Iya, ayo kayak Aku kenal. cabe. Abang, saya tebak dulu. Abang namanya Ajis bukan, Bang? Bukan ya? Bukan. Udin ya? Yah, bener. Ya teman SD gua berarti lu, Din. Kenal gua. Lah bener kan yang dulu rumah deket musola Al Hidayah? Lah iya bener. Lah, lu Din. Lah iya. Baru kelihatan lagi katanya udah nikah, Din. Lah, iya, gua udah lama banget di kampung. Oh, lu nyari kerjaan? Iya. Aduh, berarti gua jatuh, Din. Nyari kerjaan, Din? Iya. Ya Allah, sian amat lu, Din. Jadi udah lu benar bisa nyupir? Bisa beneran. Ngodong-ngodong nih. Iya, ayo. Udah dah, yuk. Ya. Bener ya? Ya. Itu kopi gimana? Ya, ini terus tentang dulu Pak ya. Masukin aja ke ban saya deh ya. Banget ya, lu Bisa mah ya? kalau berdua mah udah kebiasaan. Maaf dah, Pok ya. Udah malam banget ini. Udah tutup, Pok. Iya nih, Ya, ya, mau Pak, ya. jalan Ya udah ya. Ya udah, Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Salam. Gerah banget nih papi. Lah iya gerah, lu nggak tau gerah masih pakai topi. Nah, lagian si Asing udah tuh AC rusak dari kemarin gue suruh panggilin tukang servis AC kagak balik-balik sampai sekarang. Sekarang kemana tuh dia? Lah kagak tahu, paling ngayap kali dia. Nah, enak-enak nih panas-panas gini nih. Yang seger-seger enak ya, Den. Ya udah suruh Eci buatin. Es teh manis enak nih. Iya. Begini. Ci. Apaan sih, Nya? Lu, Hari masih tidur aja. oh, lu bukan Ya, anak kerja. capek, ngantuk. Ngantuk. Jam gerah. Begini gue es teh dah. Oh, Ustaz, iya. Nah, baru kan bikin kebetulan. Oh, ya udah tuh. Udah. Ini dah. Nanya. Lah, tumben amat ini anak. Tahu ya? Pada ngintilin baik. Kenapa sih? Kenapa? Pengen HP. Oh, pengen HP. Iya, biar teman. Mau HP yang kayak gimana? Yang bagus lah, Deh. Itu loh yang buat zaman sekarang iPhone 12. Ya lah, giliran anaknya aja. Ya, orang kaya mah gimana aja pantes ya, Kak. Elah. Butuh berapa duit emang? Tolong. 20 juta doang, Oh, 20 juta. Iya, ya kan? Gaji mana gaji? Ntar ah, gaji belum tanggal muda. Ini aja deh, Bang, banyak aja. Beliin emas. Ntar dulu buat anak dulu. Gaji. Nih. Nih buat lu. Kasih ya, Be. Nih buat lu nih beli emas. Lah gua Ini ntar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lalu kemana aja dari kemarin gue suruh benerin AC, tukang servis AC nggak langsung dateng. Gue ngomong. Udah dapat duit. Itu kan anak gua sama bini gua pada mau belanja. Bini gua mau beli emas, anak gua pada mau beli HP. Bawa dah caranya. Ayo dari mana? Ini apa ini? Biasa ngopi-ngopi. Ngopi-ngopi. Sekalian nyari-nyari orang yang buat nyupir nanti, juragan. Udah dapet, Bang? Dapat ini, alhamdulillah ternyata teman saya sendiri. Oh, teman lu itu? Iya. Siapa namanya? Udin. Iya, Udin. Oh, Udin. Ah. Gimana? Kebetulan banget nih, lagi butuh supir di sini. Ah, makanya capek banget tangan gua, Din. 3 Iya, bulan iya. gua nyupir mulu. Kerja semuanya dia sama dia nih. Makanya, gua. Iya, Ci. Siapa namanya? Ya, Eci. Eci, iya. Gan, dia kan mau pada jalan. Iya, yaudah lu jalan aja berdua nggak apa-apa bengong di belakang gua. Ya udah. Iya, iya. Jalan tuh. Lah, sekalian aja Udin Ya, ntar dulu lah, belum gua interogasi. Emang apa? Ya, belum lah, ntar takut-takut dia bukan supir, anak gua ketawa apa, bahaya. Ya udah dah. Tuh, Din. Ngomong dulu dah tuh sama juragan gua. Oh, lo yang mau kerja di sini. Ci, Ci. Es dong, es dong. Ya, Es apa kek? Aus gua Gitu juga. kita aja lu ah. Udah sekalian Apa ya. sih? Kali-kali emang apa? Habis ini kesini gua lu. Udah malam. Lu sebelum kerja di sini, kerja di mana? Ya, dulu kerjaan aja. Oh, serabutan aja. Kang kebon, kang tani, kang mainan ya. Katanya lu pernah nyupirin. Sekali nyoba-nyoba dulu. Emang lu bisa nyupir? Lah udah ngodong. Cobain dulu. Ya, odong-odong yang mana yang buat? Iya. Makanya. Lu bisa nih? Bisa. Bisa nih bener nih ya. Gua langsung terima nih buat anak gua kuliah kemana-mana ke pasar. Ya bener ya. Ya udah langsung kerja di sini. Udah ya. Langsung lu beresin dah tuh mobil di depan. Iya. Ya, oke, dulu gua terima di sini. No mobil no warna merah no Din. Nah, apaan Lapatin dulu. angkot? Enggak ada gua Oh, nggak iya. punya angkot. Oh, coklat. Nah, Fortuner gua sama ini Pajero Sport. Oh iya di depan. tuh Pajero warna coklat tuh. Sekarang. Ya udah, ya udah. Aja ya. Ini ya. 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 Lah iya, itu udah kabur dia. Lah, udah tolong nambah aja ya. Udah lu ngapain di sini masuk? Tadi dulu apa mau minum dulu. Masuk. Udah masuk. Ah. Berantakan kan juragan. Udah kan. Aku punya akhlak nih juragan. Assalamualaikum. Masuk mulu. Capek aja juga, udah mulu. Wah, Nami enak banget ini. Lu katanya mau beli emas. Ntar aja dah, Bang. Oh, ntar aja. Enggak ke dalam aja dulu. Udah gua ke dalam dulu. Ya udah. Ayo, gua juga mau ke dalam nih. Ayo. Udah malam. Tebar sana, tebar sini, lempar jala di pinggir kali. Dari pagi sampai sore dapatnya ikan cendere. Tebar sana, tebar sini, lempar jala di pantai Sampur. Memang nasib kurang mujur, yang nyangkut ubur-ubur. Emang gini nasib ya? Ya Allah. Memang nasib tukang jala, perut lapar duit nggak punya. Untung aja ada rumeh, numpang minum sekedarnya. Yang punya rumah janda, anaknya baru dua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Neng. Bang, Ayo mau nanya, kenal ini nggak? Memang kenapa, Neng? Ayo lagi nyari laki ayo, Bang. Astagfirullahaladzim, lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu kemana aja nih? Gua habis dari tahlilan ini gua. Biasa. Lu lama banget. Ini perempuan siapa lagi nih? Ini nyari lakinya. Emang apa dia? Emang enggak ini? Laki ayo. Ah, itu mah orang belakang itu mah. Lu kenal? Kenal itu mah. Siapa? Oh, gua kenal. Lah si Udin kan? Udin siapa ya? Gua kenal, benar. Ada orang belakang dia nyariin. Iya, ayah nyariin laki ayah udah 3 bulan kagak pulang-pulang. Lah, katanya nyari kerjaan di desa sini. Itu mah zaman sekarang mah hati-hati, Mbok. Dia nyari perempuan lagi. Lagi 3 bulan kagak pulang nih. Jangan sujon, enggak baik. Udah rata-rata begitu mah orang sekarang, zaman sekarang gitu. 3 bulan apalagi kalau pulang. Nah, jangan sampai begitulah. Doain aja, Neng. Ya udah, makasih ya, Bang. Ya udah, makasih. Ya, Assalamualaikum. Ya, perempuan. Iya, Bang. Lagi itu. Dia lagi bunting ya? Bunting tuh nggak lihat perutnya. Ini. Iya, lagi ngandung. Gak tanggung jawab tuh laki tuh. Emang tuh laki nggak punya itu tanggung jawabnya. Ah, hidup gini-gini amat. Giliran gue pengen bener, keadaan lagi susah. Sampai gue tinggalin bini. Wah, kalau begini mah urusannya apa juga mesti gue abek. Rezeki nggak kemana nih, mangsa. Takut, Neng. Pasti aneh bawa orang tadi ketemu sama si Udin di situ. Serius, Bang? Bener. Neng, kata abang, tolong titipin ini.